Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi tuáñra beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui bála así. Toi hás gorí bái beggúnor hañsé ei cúkuriya. Tuáñra beggún de asé on time, ende asé participate gorí de yíanolla, join gorí de yíanolla. Toi bái beggúnor cúkuriya. Toi aziya de asé onora beggúne hoi faro, toi añára de asé ei ki hoó brother de asé Cimom Teng, ine Cimom Teng de asé aziya final research paper ine foila midterm assessment goijjé, aziya de asé final research paper project ine final project ibá de asé aziya añára beggúnor muntu presentation dibo, ibá keéngorí lekí ine, te añára beggúnor de asé cúndor de asé buzaibo dire ine. Te añára hotá ma buzaibo hísabe de asé beggúnotte acá gorí beggúnotte clear óibo, taki onora zedún niki asó mumikká zaire, ai de asé bout kessú añára cíki faijjum. Te añára yó beggúne de asé paper ókkol lekíbar somot de midterm assessment otóba final paper, ine beggúne de asé añára cúndor ei diyanor sáte fúnnum, te añára cúndor fúni ar cúndor beggúne diyanor sáte, ai de asé ki hoó, ai de asé cíkiyum dire ine, añára bout kessú cíki faijjum ine presentation ibáttu. Te acá gorí tuáñra beggúne cúndor ei diyanor sáte fúniba buli. Te beggúne cúkuriya. Onora beggún de asé ei time ot de asé join ói de yíanolla. Te Cimom Tengor de asé beci cúkuriya hás gorí, beci de asé ki hoó ei time diyare, ine, ine asan no, ine beci muckil, ine. Te time diyare, mashallah, beci committed, very hard working, ar de asé beci, de asé time loi de asé ekka punctual tákowa, ine. Te aijja uggwá hotá, ine, nearly, ine, 3 years, ine, nearly 3 years. Te ekkán journey mazé, ine, research journey yiánor mazé. Te alhamdulillah, ei mottú beci kúci lage, onorar de asé ekkán progress, ine, onorar de asé ekkán development, in de asé research or babote, ine, from A to Z area, zeddur óiye, ine, onorattú zeddur óiye, in dekíle ekkán kúci lage. Te añí acá gorí de, incállah, mumikká bái zedún niki asé, in beggúne de asé, de cúndor, ei mehénnot gorí ar, ine, mehénnot goríle beggún faribo. Honikkáre honikká hono ende hono, ei de asé kessú hono, in hono honikkáre honikká, nize zodi committed noóile, mane, nize zodi dedicated noóile, nize zodi híyanor mazé zodi kurbani nodile, honikkáre honikká añí ar de asé hánna kinda asé, cíkai nodibo, nize cíki nofaribo, mane, ezalla honikkáre honikká kessú no, dahái di faribo de, guide gorí faribo de, guide gorí faribo, mocuwara di faribo, ei de asé zeddur nizottú asé, dur area ne, to nizottú ekkán zodi commitment no tákile híyanor uore, nizottú ekkán zodi híyanor mazé interest no tákile, nizottú zodi híyanor mazé ekkán kurbani no tákile, onora tuáñra kamiyab no óibo ene. Te Cimom Tengore añí beci cúkuriya gorír, te beci mehénnot gorí ar, mane, final project ibá de asé, ei beci cúndor gorí goijjé ene, te añára bái hondilla gorí goijjé, añára beggún de asé, ei fúniyum dire ene, te incállah, te añárar topic óilde aijja, final research topic óilde Cimom Tengor. Cimom Teng óilde añárar, ei de asé, ebbe first batch or student ine, Ra Institute or mazé Cimom Teng óilde ebbe first batch or, ei de asé, ei member ine. Te Cimom Tengor topic óilde aijja, ei research topic óilde Rohingya life and their future. Endilla ze topic ki, Cimom Tengor final topic óilde, research project or topic, Rohingya life and their future. To topic ibar babote onora beggúne de asé aijja, bái ki ki research ókkol goijjé ene, bái ki ki de asé ene, finding ókkol, analysis ókkol, ki ki lob faiyé no, onora beggúne muntu cúndor de asé presentation dibo buli acá ummid gorír. To Cimom Teng, te beci cúkuriya, all the best. Now you can present your presentations, okay? Okay, Cimom Teng, okay, now you can start, okay? Assalamu alaikum warahmatullah. Te onora beggúnore cúkuriya, hás gorí mani timely de asé mor presentation de asé fúnibolla uthí diyólla. Te mani RAR Institute or mazé añára join óiye mani last 3 years foijjonto añára duwa duwa research goijjílam. Uggwá óilde midterm assessment, ziba mor topic accíl de asé Rohingya refugees and their life standards in Bangladesh, yíanor babote accíl. Toi ahéri de asé course céc ónor fore uggwá liká fore dibo óilde final mani research project. Híba óilde mor research topic ba loiyum de asé mani Rohingya life and their future. Rohingyar zindegi edde Ar Rohingyar annage ki óibo hoódde, annagar babote asé ki hoijjén dua, lende topic enor babote. Toi mui de asé kengori research paper ibá likkóm, ar kengori de asé data ókkolore loiyóm, hoódde yián de asé aijja mui onorar fúañti share gorim. Toi outline of the research, añí research goijjí de research de asé outline nan sai agottún. Toi research or modde asé de foila cúrut introduction, ar ekko de asé de aims of the research, ar ekko de background of the research, methodology, ar de problem statement, framework of the research, literature review, data analysis and findings, discussions, conclusions and future prospect. Inin de asé añár presentation ibá de asé outline, mane beggún de cúngori ani diba. Toi añára inin de sira sira gori sai ana ziya. Toi ek nombor mazé óilde introduction, mane añár research paper ot de asé introduction óilde, mane final project or introduction óilde, añí de asé foila topic mutabek de asé Rohingya life edde, Rohingya zindigi future hoódde yián or mazé, foila cúrut or mazé Rohingya life or age de asé Rohingya hoódde yián ki sina foribo, hétolla buli hoór de asé Rohingya sina diyon de mui. Rohingya, an indigenous ethnic group of Myanmar. Rohingya hoódde ibá uggwá de asé an indigenous ethnic group of Myanmar. Bormar uggwá de asé, mane Thayanta koum. Ar ekko de óilde Rohingya sina diya fore dua. Rohingya existence in the Arakan state for centuries. Rohingya de asé thaka, existence hoódde iye themu, thaka hoódde yián bor Arkan or mazé for centuries. Mane cóta cóti mane razu bong de asé ki gorétte mane Arkan decor mazé táke dibo. Ar ekko de óilde systematic persecutions against Rohingya. Rohingyar ulda, mane Rohingyar uore systematic ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán héndilla zulum goijjé de híninore for decades. Héndilla sera, sezu bong, mane yiántu 70 bosór foijjonto bo, inin foijjonto zulum goijjé de ininore de asé, añí introduction mazé ki goijjí, salan goijjí. Ar ekko óilde deprivation of Rohingya basic human rights. Rohingyar basic human rights zenún asé, inin de asé maharum gori félaiye de, yiánore ki goijjí, añí highlight goijjí. Ar ekko de óilde Rohingya dispersions and their challenges at abroad, including their livelihood and standards of living. Rohingya de asé dece bidece ówa, ikka uikka, endilla mane alok alok óiyore lumi uzu kóito óizer kói de, ikka udun, ikka udun, ikka udun dispersion ói giyé de, ininore de, ar their challenges, ar tará de sinko mukkol ki ki challenge ókkol face gore inin ókkolore at abroad, bidec ókkol, bidecor mazé, ar including their livelihood. Tará de asé kengori táker, kengori roer, kengori solafira gorer, livelihood iribo, sawen iribo. Te ar standards of living, tará de asé lunemu asiating hondilla, bidecor mazé. Rohingya zeçe, zeçe, zeçe niki óiye, héçe life or, tará lunemu asiating hondilla, ar de asé tará sawen ire hondilla. Ininore de asé añí ki goijjí, cang goijjí. Ar ekko de óilde the survival of Rohingya situation both in Myanmar and at abroad. Bidecor mazé de Bormar mazé, Bormar mazé, Rohingya situation ziyán survival ókkol asé, yián hondilla, yián de asé añí ki goijjí, cang goijjí. Ere de sirif yián no de añár topic Rohingya life, their future en goille, Rohingya zindigi hoódde yián honó ekkán particular area re mane focus no gore. Fura de asé, mane globe ore ki gore dahá. Rohingya zeçe zeçe óiye héçe héçe. Hétolla buli de asé ibá, mor research paper sirif mane camp ore hás goribo diyo no, ar de asé Bormat asé de inore hás goribo diyo no, fura worldwide or mane Rohingyar le hás goribo diyo. Toi ibá de asé, añí de asé, introduction inore de asé, golai de asé, añár research paper ma de asé, ni cúndor gori de asé, añí ki goijjí, encapsulate goijjí bo. Aims of the research. Awaz to aidde hozani, sorry. Awaz to aidde hozani, ekkur beggín mute gori dile bála óibo. Hello? Aims of the research, añár research paper e kiyóre aim gorédde, mane añár research or aim ki, mane renuica ki, añár remenca ki, añár research e aim ki goríbo de yián óilde, the aims of the research, research or aims óilde, remenca óilde, renuica óilde, to highlight the Rohingya crisis. Rohingyar ziyán crisis asé yiánore de asé highlight goríbolla, comprehensively, bribi zun zun de asé ki goríbolla buli, highlight goríbolla buli de asé yiánore ki gore, aim gore, añár research paper e. Ar ek hotá óilde, to bring attention and collective efforts of the international communities and human rights organization, human rights actors, defenders. Rohingya mani human right organization ókkol de ar international community ókkolor tarár collective effort de ar de asé tarár attention ore aníbolla buli on human right violation, zenún niki human right violation óiye ininor mazé. Ar de asé institutional, international law violation, ar international law zenún niki violate goijjé ininor uore tarár attention ore aníbolla buli. Ar de asé genocide, ethnic cleansing, crimes against humanity and war crimes against Rohingya people. Rohingyar uore de asé war crime goijjé de, mane crimes against humanity goijjé, ar de asé ethnic cleansing ar genocide, ar de asé international law re violation goijjé de, human right violation goijjé de, ininor uore, Rohingyar uore, ininor uore de asé international community ókkolor de asé human right organization ókkolor de asé attention ore de collective ore, collective efforts mehénnot ore de asé aníbolla buli ore aim gore añár ki research paper e. Hone goijjé de hoile by both brutal military and the Buddhist Rakhine people in the Arakan State for decades. Mane Sezu Bong de asé Arakan State or mazé Rohingya ókkolore de asé Buddhist Mok ókkole de ar de asé military, Bormar military de asé zulum goijjé de, war crimes goijjé de, ore hoiyé de zenún niki violation goijjé de inin uore de asé, ottu international community ókkolor de ar de asé international human right organization ókkolor attention de collective effort ore aníbolla buli de asé añár research ki gore, aim gore. Diyan óiye ela. Arekka de óilde to hold the perpetrators against Rohingya on accountability in the International Criminal Court, ICC, International Court of Justice, ICJ, and Argentina Court. Zenún niki Rohingyar uore zulum goijjé de, zenún niki zulum kor ókkol, zenún niki mane batel ókkol, zenún niki perpetrators ókkol zenún asé, e híninore accountability mazé aníbolla buli ore ICC mazé, ICJ mazé, Argentina court, ar oinno oinno court ókkolor mazé asé de híninor mazé asé, tarár accountability hold goríbolla buli yiáno ki gore? Aim gore añár research paper e. Ar ekka de óilde to strongly take action. Ar de asé action loibolla buliyo ki gore? Aim gore against them. Ottún zenún niki perpetrators ókkol hoiyé híninor on how they deserve. Tará mane crime goijjé de híninor mazé zettur deserve gore, héttur punishment dibolla, strongly action loibolla buli de asé yiáno aim gore. Ar de asé to take all forms of Rohingya rights back to the Rohingya people from the Myanmar military government. Bormar military government ottu de asé, zedún niki Rohingyar de asé, mane rights ókkol de asé, rights ókkolore wafes dibolla buli ore, yiáno ki gore, aim gore. Ar ekka de óilde, to immediately take the sustainable steps of Rohingya repatriation with full citizenship rights, dignity, UN security forces, UN organ bodies and NGOs and INGOs. NGO ókkol, ar de asé INGO ókkol, UN organ body ókkol, ar de UN security forces ókkol, e inin ar dignity, full citizenship loi ore de asé, Rohingya repatriation de asé ekkán sustainable step ore loibolla buli ore yiáno ki gore, aim gore, añár research paper e. Toi background of the research, añár research paper or background ki? Añár de asé research, añár research, ziba research goijjí, híbar topic or zai background ki hoilé, Rohingya has, Rohingya hoódde ibáttun asé a dominant pre-existence. Ek hotá de hás gorí de asé, ek hotá pre-existence age bar roiyé de híyan asé in the Arakan State. Arakan State or mazé beci age lóti de asé, hás gorí roiyé de híyan asé hon tarattun Rohingya hoódde híyan, hítarattun. A built communal friction. A built ek hotá de asé guijja communal friction ek hotá de asé, tabauta kuelemu ar de asé podiboka hoile hon between Rohingya and Rakhine people. Rohingya der Mokor mazé ek hotá asé communal friction ek hotá podiboka de asé ek hotá built goijja asé lukaiyore mane zabai asé for decades back. Mane yatun Sezu Bong foijjonto. Ziyán niki mane Arakan State hoódde yían de asé Moge tar de, ziyán mane Rakhine community tar de, Rohingya hoódde yían de asé, mane yíanore Islamic State banaibo, ar de asé Rohingya hoódde yían de asé, mane Rohingya dec, Rohingya bana sirif Rohingya be influence goribo hoódde yían asé kotá, mane Rohingyar bútottun kotá asé bec bagottun. Hétolla kotá tara kotá misunderstanding, friction, tabauta kuelemu de asé lukaire, lukaire, conceals, mane pung ta goijje, mane lukai asé bo. Arekka dóilla background or mazé Rohingya has been subjected to institutionalized persecution. Rohingya hoódde híbare subjected to institutionalized persecution. Fottí hoda institution mili, health care, education, fottí hoda, mane institute loi de asé zulum goijje, ar de asé discrimination goijje, to unexist, no táibolla buli ore, hone goijje de by Myanmar military government, military government e goijje de. Since 1962, mane, 1962 lóti de asé, mane Arkan decór maze Rohingya hoó de iba no táibolla buli ore de asé, institutionalized persecution de discrimination hoó de iba Bormar military goijje. Ar ekka de óilde background, in background, background or maze. Rohingya made, Rohingya hoó de iba de asé cung goijje many times of departure. Mane hobbar beca beci ba de asé departure, decóttu de asé baire giyé goi from the Arakan State, Arakan State ttu to the neighboring countries. Dhake bazare decór maze de asé, nizor Arkan decóttu de asé bec bar de asé departure óiye de, iín de asé made cung goijje bo. Such as, zendilla niki dec, dhake bazar decót gole Bangladesh asé, Pakistan asé, India asé, endilla aró oinno oinno dec ókkol asé. And they have been facing many challenges and difficulties. Ar tará de asé, mane beca beci challenges ókkol de, muckilat ókkol de asé facing gorer. Iín de asé añár research or background or maze añí fai diya zinis. Methodology, methodology óilde añí research paper ibár maze añí data ókkolore, añí information ókkolore keéngori de asé collect goijjí de, keéngori collect goijjí hoó de híyan. The paper discusses, añár paper zibá niki añí lekí, final paper project lekí, híba discusses, discuss gore de both primary and secondary data. Mane primary data de secondary data. Ekka primary data de secondary data are hoó. Primary data refers to quantitative data. Mane zibá primary data asé íba óilde quantitative data buli hoó. Zibá which I have collected, zibá añí mane su goijjí authentic data, mane sóiyi sóiyi data ókkol ar information, information ókkol. From the Rohingya activist, Rohingya activist ókkolottún, ar de asé well experienced community elites, ar de asé, mane bála experience asé endilla de community de asé, mane laure song ókkolottún, basa basa manúic ókkolottún de asé niki goijjí, añí de asé collect goijjí, zibá primary data hoór, zibáre niki qualitative data buli hoó, híbare. To exhibit, ek hotá de asé, daháibolla buli an overview, tarár nozoriya hondilla. Tarár nozoriya hondilla, mane añí primary data maze zibá añí dola goijjí, tarár nozoriya honnán, añár topic loi ore, tarár nozoriya honnán, iánore daháibolla buli ore de asé, añí ítarattún Rohingyar community activist ókkolottún, well experienced community elites ókkolottún asé, añí interview ókkol goijjí. Ar ekka óilde secondary data. Secondary data óilde, secondary data is defined. Zibá secondary data asé, íbare de asé, mane adibe ponso gore de óilde qualitative data buli hoó ore. Qualitative data, ekka qualitative data hoó de ki? Which I have verified, zendilla niki añí de asé sesek goijjí, iín añí sóiyi honnán, sóiyi goijjí bo. And collected ar dola goijjí by reading articles, article ókkol fori ore, credible news, endilla, zendilla biccác gori fari de, añárattú tarár news foille, oi, iyan sóiyi de, engori biccác óiye de endilla news ókkol, ar de asé journals ókkol, ar de asé magazines ókkol, ar de asé endilla chronologies of Rohingya. Rohingyar de asé chronologies óile, zobana motafek, time motafek, mane tammain likí aiyé de íbare hoó de chronology. Hon time or maze ki zulum goijje, hon time or maze ki óiye, hon zobanar maze, har kekor maze ki óiye, har de asé hon bosór ki óiye, ene de asé beggún su gori systematically likí de íbare hoó de chronology. E chronology, Rohingyar chronology ókkolore foijjí, to enrich, ek hotá de asé ki goribolla buli ore. Ziyán niki enrich, ek hotá baráibolla buli ziyán a deep comprehension, ek hotá murad ziyán buza asé, buza iánore ek hotá de asé baráibolla buli ore, of the research paper to the readers. Zetará mor research paper fore ókkol asé, ítarare ek hotá bála, ek hotá furafuri, ek hotá buza, ek hotá de enrich goribolla buli de asé, iín beggún añí de asé dola goijjí de. Iín de asé añár methodology, mane añí information ókkol, data ókkol dola goijjí de íbar way. Problem statement. Ekka añár research paper goijjí de íba maze añí research diba topic loi, íba maze, íba related, íba maze ki problem asé? Problem statement óilo de, Rohingya were targeted to institutionalize persecution and discrimination. Rohingya hoó de híbare, mane institutionalized persecution. Institutionalized persecution óile, mane, fonna line ottún, health line ottún, Honó ekkán business line ottún, honó ekkán fottí ekkán institution ziín niki asé, iín beggún de asé milaiyóre zulum gorí de ibáre hoó de institutionalized persecution ar discrimination. Yián de asé ekkán problem añár research or mazé lof faiyí de. Ar ekkán óilde, Rohingya were denied, Rohingya hoó de ibáre denied goijjé, mani bad gorí di félaiyé citizenship rights, mani citizenship rights ore ki gorí félaiyé, bad gorí di félaiyé, and access to higher opportunities. Endilla higher opportunities ókkol, mani higher education hoó, mani bála bála well treatment hoó, zedún niki endilla businessman, bála bála suzuk, mani unca simring di opportunity kuáñre ziín asé, iín de asé, iín ki gorí félaiyé, denied gorí félaiyé. Iín lof faiyí de añí problem óilde. Ar ekkán problem óilde Rohingya made, Rohingya hoó de ibá de cún goijjé de several exodus, exodus to neighboring countries to survive crackdowns. Rohingya hoó de ibá, mani several, hoóbbar, mani bec, mani hoóbbar de asé exodus, decóttu baire ówa, to neighboring countries, endilla dhagor dec ókkolor mazé baire óiye de yíanore ki goijjé, cún goijjé, to survive crackdowns. Zibá niki ottisar, crackdowns asé, ninnaimu asé, ninnaimu ttu de asé, zulumottú de asé, ottisarottú basibólla buli de asé, hoóbbar de asé, several exodus de asé, dhagor dhagor decor mazé óiye. Yíano de asé ekkán problem statement. Ar Rohingya subjected to genocide. Rohingya hoó de ibáre, were subjected to genocide and ethnic cleansing in 2017. Mani 2017 mazé Rohingyare de asé ethnic cleansing ete genocide goijjé, yián ekkán problem. Ar ekkán óilde, Rohingya people have dispersed. Rohingya manúic ókkol de asé dece bidece ói giyé goi, endilla ikká udun, ikká udun ói giyé goi. The countries for a better, ekkán de asé bála ar peaceful life, ekkán cánti zindigi, de bála zindigire, zindigilla buli de asé dece bidece ki ói giyé goi, disperse ói giyé goi. Ar ekkán problem óilde, Rohingya population are facing huge challenges and difficulties for their livelihoods at abroad. Rohingyar zene population ókkol asé, manúic ókkol asé, iín de asé facing, mani ehsas gorer, mani cóojar boddac gorí za forer, mani huge challenges, beca beci ki ókkolore, challenges ókkolore and difficulties ar muckilat ókkolore, for their livelihood, mani tara sáwenir mazé, tarar há, finda, táka, lorasora gora, fottí mikká mazé, at abroad, bidecor mazé. On the other hand, ar dhagottu de asé Rohingya people, manúic, Rohingyar manúic ókkol living táke de manúic ókkol in the Arakan state, Arakan state or mazé táke de Rohingya manúic ókkol ar dhagottún are being subjected to mass atrocities and forced recruitments. Mani bola zori de asé military mazé lowa, mani lorai mazé lowa de ar de asé mass atrocities ókkolore, zulum ókkolore de asé face gorer Rohingya zene niki Arakan state or mazé asé inin. Ar dhagottún oinno gun de asé, mani huge challenges ókkol de, difficulties ókkolore face goille o oinno dec, bidecor mazé, Arakan mazé asé din de asé mass atrocities de forced recruitment ore ki gorer, face gorer. Yián ekkán problem lof faiyí añár research ot. Framework of the research. Framework of the research óile añár research or zibá framework asé, zibá structure asé, añí study goijjí zibá, añí research study goijjí, research goijjí de ibár structure hondilla en hoile, structure óilo de, ibár keéngorí ore añára mani goijjí en hoile, añí goijjí en hoile, all data, zedún añí information ókkol mani accrued, dola goijjí de asé, in the paper, añár paper or mazé zedún niki information ókkol dola goijjí de, accrued goijjí de asé, mani accumulate goijjí de asé, hínin de asé argue undoubtedly. Mani hínin de asé argue gorí de, mani hínin hoó de bo. Zedún niki hotá asé añár paper or mazé hínin argue gorí de undoubtedly, mani cúfa sára ki goré? Mani onokkore cúfa laga no foribó. Giyar paper or mazé zedún information dola goijjí hínin, mani likí de asé, information dola goijjí de asé, hínin de asé, yián no fán lain hoibar nai. Argue undoubtedly. Mani doubt sára ki goré? Argue goré. Ar óile the paper regulates theories and of the research. Zibá añí paper likí híba de asé, research or theory de asé, laina goré. Mani laina hoile, er niyom motafek óiye, research or theory motafek de añár paper ki óiye, óiye. Ar óile the historical facts are verified by elites. Zedún niki yar age de asé, mani historical fact zedún niki asé, hínin de asé, añí sóiyi de híyanor de asé verified goijjí de hattún by the elites. Hínin de asé elite ókkole goijjí de. Mani laurus ókkol, mani bála bála manúic ókkole, bála basa basa manúic ókkol, zedún niki zane de manúic ókkol asé, hítara be híninore verified goijjí. Ói sóiyi yián hoiyóre ki goijjí, verify goijjí. Ar óilde the factors of challenges are analyzed. Ze challenges ókkol niki hoiyé, mani, oinno decór mazé asé hoiyé, Bormat hoiyé, oinno Bangladesh, Pakistan, Malaysia, oinno decór mani challenges ókkol asé, híni beggún analyze goijjá, híni beggún de asé sesek goijjá, mani yián sóiyi de yián de asé saf goijjá. Hypothesis and reliability are as stiffly Hypothesis and reliability are strictly investigated. Hypothesis, zibá manúic ókkole present or hálotor saiyóre, muúmor hálotor ziyán niki bafe, ziyán niki mani zobana time or mazé yiánor, endilla muúntu zare yiánor base gorí óra yián óibo. Ziyán hypothesis, ziyán niki tará nozoriya asé, yián edde. Ar de reliability, tarár biccác ziyán niki zoma asé, mani biccác gora asé, ninda asé, stiffly, mani thon thon mama mozbut gorí de asé investigated. Yián de asé kúle investigate goijjá, mani suzain goijjá bo. Kiya mani ói yiánor base gorí yián óibo, héen gorí de asé, ar ziyán óibo de yián biccác asé, reliability asé, yiánor de asé thon thon mama de asé ki goijjá, investigate goijjá. Ar yián de añár research or framework. Ebbe óilde literature review. Literature review óilde añí zibá research topic loiyí, ibá related, ibá motabek ibá loi háre de héndilla. Yar agor study ókkole ki hoiyé? Yar agor oinno oinno researcher ókkole de asé, héndilla bála bála, mani yar age zine study goijjé de ókkol asé, hítara ki hoiyé? Yar age study gorí fele de hítara ine ki hoiyé? Yián óilde the previous study highlighted. Yar age de asé study goijjé de ine highlight gorí de lamar guna. Rohingya are indigenous to Arakan State of Myanmar. Rohingya hoddin de asé Bormar Arkanor mani dicitta. With a distinct culture, uggwá alok loiyóre, culture loiyóre, language, zuban loiyóre, and history, history loiyóre de asé, alok history loiyóre, alok zuban loiyóre, alok culture loiyóre de asé, Bormar Arkanor de asé decitta. Yián hoiyé de asé Arakan Rohingya National Organization, ar no hoódde uggwá Rohingya political organization, ibá ki hoiyé, yián yar age study goijjé de ítarar motabek. Ar ekká óilde, they are the most persecuted. Rohingya hoddin de asé the most persecuted, beci zulum háiye de héndilla people, manúic ókkol in Myanmar, Bormar mazé, subjected to policies of oppressions on the basis of their ethnicity and religion by MMG. MMG óilde Myanmar military government, Bormar military government e Rohingya dórmor uore de, Rohingya zator uore base gorí uore tará zibá zulumor policy estemal goijjé, e policy re de asé ki goijjé, mani estemal gorí de asé, inore ehsas gora foijjé Rohingya ókkolottún. Mani Bormar ebbe zulum kur giya óiye ba, mani zulum háiye de, endilla zulum háiye de giya manúic ói baade, Bormar mazé ítarare hondilla gorí Bormaye zulum goijjé de hoilé, tarár dórmo loiyóre, ethnicity r uore base gorí diba niki, tará oppression, mani policies of oppression, zulumor zibá mani policy estemal giya goijjé, hín de kule ki ore urai diya, Rohingya manúic ókkolore urai diya, Bormar military government e. Yián óilde asé Burmese Rohingya Organization UK, mani zibá BROUK asé, ibá ki hoiyé de hotá yián. Ar ekká óilde Rohingya ókkol living, táke de in various countries, alok alok kisimor kisimor decor mazé táke de Rohingya ókkol face, híne ki gorer, mani bordac gorer, sosa, mani face gorer dire living condition. Tará de asé táke de ziyán niki hóraf, dire, hóraf, endilla tará mani hóraf halot ziyán niki asé living condition tará de asé, lune accane de asé, lune mu accane ziyán niki tará táke de asé, yián de asé hóraf halot de yiánore ki gorer, bidecor mazé asé de híne, híne ki gorer, face gorer. Exacerbating, aró beci hóraf ór tarár their livelihoods, tarár ki ókkol, sawin ere ókkol, clear angle with limitation, mani zeddur gorí fare heddur limit goijjá, honó ekká ham goille, ar de asé discrimination asé, ar de asé restriction asé, gorí faribo de, gorí no faribo de, yián tuáñra ei Rohingya ine gorí faribo, uán gorí no faribo, héndilla restriction gorí diye, ar yián gorí faribo hoddé yián limitation, hé limitation asé, ar de asé yián Rohingya gorí faribo, yián Rohingya gorí no faribo, héen gorí de asé discrimination, oinno zone gorí faribo, oinno zone Rohingya gorí no faribo, héen gorí discrimination ókkol. E héndilla gorí de asé Rohingya ókkole ki gorer, mani dire living condition ókkolore ki gorer, face gorer. Yián hoiyé de asé Human Rights Watch hoiyé de. The Rohingya crisis has been labeled, then the Rohingya crisis, the Rohingya ziyán mamala asé, yiánore has been labeled, nam diye de ethnic cleansing and systematic genocide. Ethnic cleansing ette systematic genocide buli hoiyóre de asé nam diyé by the international community. Mane international community de asé, Rohingya ziyán mamala asé, yián de asé, ethnic cleansing ette systematic genocide buli hoiyóre ki diyé, nam diyé. Yián hoiyé de asé UN General Assembly 2018 mazé hoiyé de jinis yián. Te iníkkul de asé mor topic loiyóre, yar age study gorí buli de ítara hoiyé de hotá. Data analysis and findings. Ar mane ki loi faiyí, sóiyi hasóliyot ki information loi faiyí, ar de asé analysis edde ar findings añí ki loi faiyí. Data analysis sóiyi honnán information, honnán sóiyi information, honnán na sóiyi information. Héçe zeno sóiyi information asé, data analysis, zeno analyze goijjé data ókkol asé, ar hín ki ki faiyí, findings ókkol. By analyzing many relevant data resources, mane beca beci añár topic loi háre dendilla data sources ókkolor de asé ki goríyore, analyze goríyore, the findings are below. Zeno niki finding ókkol faiyí, hín óilde lamar guna. Rohingya resistance, Rohingyar nethemu de asé in Arakan State, Arakan State mazé, for centuries. Mane cóta cóti bosór foijjonto asé Arakan mazé Rohingya táka hoódde yiánor de asé, mane data analysis yián ar finding fai diyó yián. Ar ek dóilla yián, ar ek dóilla institutionalized persecution and discrimination against Rohingya people and their chronologically repeated suffering for decades. Foila hoiban institutionalized persecution edde discrimination Rohingyar, mane Rohingyar uore. Ar de asé their chronological repeated suffering for decades. Bar bar, bar bar, bar bar de asé endilla, folana bosóror mazé endilla, dosana bosóror mazé endilla, mane 2000, yar age yó de asé hobbar zulum hoó foijjé, ya, endilla chronologically, mane hon bosór ki ki óiye, hon bosór óiye, héndilla bar bar, bar bar, bosóre bosóre, bosóre bosóre de asé, zobanai zobanai de asé, bar bar, bar suffering gorédde, mane sezubong, ininore, yiánor hotá ki hoiye, mane findings loi faiyí. Ar ek dóilla thousands of Rohingya people, házar házar Rohingyar manúic ókkol in the Arakan State, Arakan State or mazé asé de, híninore have been rendered homeless, tará de asé homeless banai félaiyé. And facing scarcity of food, tará de asé food and drinking water, háibar faní edde, ar de asé hána ókkolor omilore face gorér. Ar de asé under the sun, mane gorom bil, mane gorom mazé de asé háibar faní nai, ar de asé mane hána omil, inin de asé nai dinore face gorér, mesal, yiántun giyói din de asé, manúic ókkol beggún de asé, oinno oinno zaga zaga ói giyé goi. Héndilla tará háibar faní hoçé far, hálot táki faní hái faribó né? Oinno, inin sarare face gorér. Ar de asé inin Rohingya Arkanor hotá, hiddu Arkanor bútore asé de manúic inor hotá. Toi ar de asé hánar babote ki gorér? Mane scarcity, mane omilore ki gorér, face gorér. While Rohingya in Bangladesh refugee camp. Foila hoiyé de asé Arkanor gún hoiyé de. Ela hoiyé de while Rohingya in Rohingya refugee camp. Bangladeshor refugee camp or mazé asé de Rohingya hínnun, and at abroad. Ar de asé zeno niki bidecót asé de Rohingya hínnun de asé are pregnant. Ar hínnun de asé beci sinta, mane ferecanir mazé, beci hóraf halotor mazé. Zendilla niki Rohingya ar Rohingya Bangladeshot asé de, oinno decót asé de, tará de halot de tarár hoddé óile añárattú de tanna ki goré, mane tarár raham lage. Ar de asé fúnile de añárattú sáppiye goi zagói, mane dil de asé báñgi zai, ere de tarálla rahamot ai zagói. Héndilla de asé halotor mazé, pregnant situation or mazé. For their grim day-to-day struggles for survival. Tará mane survive goribo, survival olla buli ore day-to-day struggle. Tarár grim, grim mane óilde, mane sáppiye goi zagói de, mane ferecan lage de, tarár nam muk kala lage de, héndilla day-to-day struggle ókkol, mane tarár struggle ókkol for survival, mane tará survive goribolla, háfiyalla buli ore dine survive gorer, híne olla buli tará fottí din ki gorer, struggle gorer din de asé, saile tarár gún beci grim lage, nam muk héra lage, tarár mane ferecan lage de, héndilla de asé situation or mazé. Dine Bangladeshot de oinno decót asé din. And the future of Rohingya, añár topic de ete future olla hotá asé de hísabe, the future of Rohingya. Rohingyar zindegi, ziyan future asé yián undecided. Aijjó sade sumprek agoijja. Mane aijjó, mane faisala agoijja. But will be worse than now. Mogor hóraf óibo, mane yattún aró hóraf óibo de héndilla asé on the basis of the current situation. The current situation asé, current situation or uore base gorí zodi añára zodi héndilla ki gorídde óile, añára zodi híyan zodi mane thinking gorídde óile de asé, híyan aró ki óibo de endilla asé de, mane hóraf óibo de endilla asé de. They happening counter these days. Mane e din inor mazé Rohingya ókkole face gorédde héndilla current situation ore ki gorí ore, mane muthi gorí ore de asé, aró de asé situation, future ki óibo de, hóraf óibo de. Yián ekko de mane giya mane findings. Discussion or mazé añí ziba, añár research paper lla de asé, añí topic loi de, sairgó topic loi, kiyán goille Rohingyar zindigi de, Rohingyar future hán goille, Rohingyar zindigi no buzá fara uttún Rohingya hoddé yián buzá farla buli ore de asé, uggwá topic loi de boille Introduction to Rohingya. Rohingyar sinna oriya, Introduction to Rohingya. Rohingya sinna, Rohingya sinna hoddé ki? An indigenous and the most persecuted ethnic group of Myanmar. Bormar uggwá de asé beci zulum hái de endilla koum edde, ar uggwá Bormar decitta ki? Bormar decitta zat, ar de asé endilla beci zulum hái de endilla koum. Who has been predominantly, the indigenous community has predominantly residing. Ebbe hás gorí roiyé de óilo de hoçé in the Arakan State, Arakan State or mazé. With distinct ethos, culture, tradition, and language as their own. E Rohingya zator alok zuban, alok tradition, alok culture, ar zuban, rosom, ar de asé dustur, ar ethos. Ethos óile ek hotá de asé tarar ahlakiyat. Mani, ethos óile honó uggwá koumor, honó uggwá community t asé alok hoda, mani tijja dol lakna, hoda alok, mani, lakna. Yián óilde añárar koumor, mani yián óilde Rohingya hotá de ahlakiyat, ethos. Yián óilde Rohingyar community t ethos óilde, mani Rohingya hodin de asé beci dórmo loi ore, meyafuain ókkolor de asé forda loi ore, dórmo loi ore beci táke. Endilla yián hoda Rohingyar ahlakiyat, endilla ethos. Endilla alok ki loi ore, ethos loi ore, Bormar decor mazé ki gorer, táker. Ar de asé endilla decitta óiyor táker, ar de asé mani beci zulum hái endilla koum. Héndilla yián de Rohingya sinna baiththá gorí ore aini duwa, mani ore de lamba gorí likki paper or mazé. Ar life of Rohingya, ekka Rohingya zindigi. Foila Rohingya zindigi re buzábolla buli Rohingya zoruri de, Rohingya honno hodiyan sino diya foijje de hétolla buli, ba ela óilde Rohingyar zindigi, mani life of Rohingya, Rohingyar zindigi. The life of Rohingya, Rohingyar zindigi is marked. Híyanore de asé, tán mek gora za, híyanore mek gora za de, Rohingya zindigi hodiyan hondilla zindigi hén koiyore, zodi mek gora forot dóile híyanore mek gojje dóile, by a tortuous journey of the most institutionalized persecution, displacement, marginalization, and resilience as they traverse various countries. Mani Rohingya zindigi hodiyan zodi añára mani mak gori dóile a tumultuous journey. Mani ek hotá de gori bilak gorani endilla tumultuous hotá journey. Kiyór journey hén koile, the most institutional persecution gojje de héndilla journey. Ar de asé displacement héndilla mani zaga tón sára gori fele de héndilla, héndilla journey. Ar de marginalization ki gori fele de, bad gori fele de héndilla journey. Ar resilience héndilla duk bordac gori de, duk bordac gori cót de héndilla. Inni nore hotá goroni, bilak goroni ai de héndilla hotá ki? Journey, héndilla hotá musafiri Rohingya zindigi hodiyan. As they traverse, tará de asé ki ói giyé goi, mani, ikká, ukká, ukká, ikká de fari fari de asé dagiyé goi, mani, dagiyé goi, dagiyé goi, various countries, alok alok, mani kisimor kisimor dec ókkolor mazé ki giyé goi, mani dagiyé goi, mani cóu tuwa goi zaibo, ikká udun giyé, ikká udun giyé, ikká udun giyé, héndilla traverse gojje. Kiyólla giyé de tará? Seeking refuge and asylum. Mani sahara loibolla de, ar de asé ek hotá kulung kuang, mani kulung kuang hefazot gori táke de ek hotá suzuk olla. For their peaceful life. Tarár ek hotá cánti wala zindikilla, zindikilla sahara loibolla buli ore dagiyé diya bidecor mazé. U zenun niki hoi resilience, marginalization, displacement, institutional persecution, héndilla journey. Híni, híni seeking tuwai tuwai ore dada oinno mikká ki goi de, traverse goi de. Ar de asé escaping, daiyore, from the persecution and discrimination. Persecution edde discrimination tun de dagiyé goi de. Chronologically faced by Rohingya for decades. Mani, decades foijjonto, sezubong foijjonto de Rohingya ókkole zulum, mani, cóu zadde héndilla discrimination de persecution tun dá giyé goi diya, oinno oinno decor mazé, mane various countries or duniyar mazé. Ek hotá óilde mane peaceful life olla giyé, mane asylum, refugee de asylum olla, ar ek hotá óilde dase zulum hát dine bordac gorí no fare ki ói giyé de, dá giyé de. Yián dase Rohingya life. Ek Rohingya on current status, Rohingya ehón hon halotor mazé asé, current status hondilla tarar. Híyan óilde Rohingya living in different countries, Malaysia, Indonesia, Thailand, Saudi Arabia, India, Pakistan, Bangladesh, and so on. Ere zon ki nam dóijje de dec ókkol asé, in aró oinno oinno dec ókkolor mazé, alak alak decor mazé táke de Rohingya hínin are mostly facing, inin beci se ki gorer, face gorer de, inin cung gorer de óilde, the challenges for their basic livelihoods. Tara inin ki livelihoods asé, sawin asé, inin olla buli ore challenges ókkolore face gorer. Zendilla niki mane Rohingya women, zendilla niki Rohingya birain ókkol asé, inin work low paid domestic job, mane hom tiañ de de híndilla góror ham ókkol gore, Rohingya birain ókkole, oinno oinno decor mazé giyé de hínin na, Malaysia, Indonesia, Thailand, Saudi Arabia, inin mazé India, Pakistan, oinno oinno decor mazé. Ar dase while men work, manúic, zendilla niki Rohingya manúic ókkole, morot ókkole gore de, in the construction or mazé gore ham, ar dase sanitation or mazé gore, mane saf suturar babote gore, ar dase primary educational sector or mazé gore, mane, accha, primary sector or mazé gore. Ine óilde bidecot giyé de híninor current status diya. On the other hand, ar ek dhákottún, the remaining Rohingya, zendilla niki basi asé de Rohingya in the Arakan State, Arakan State or mazé zendilla basi asé de Rohingya hínin dase, are in the horrendous situation, in dase beci hóraf halotor mazé. Facing forcible conscription, mane face gori gori ore da roibo, mane forcible conscription gorer ar displacement, mane displace gorer, ini ore face gori gori, and restriction on movement, living services, healthcare, humanitarian aids, education, and so on forth. Endilla elomot, ba humanitarian aids ot, healthcare mazé, endilla living services, endilla mane kada living services óile, hono uggwá maincé fet falibolla buli ore ham gore, uggwá mane dabai bese, sodori gore, ine óilde living services ókkol, zinun fet falibolla gore ham. E híndilla ham mane delivery gore, endilla ham ókkol zinun niki asé, ine óilde living services. E híndilla mofin ikul dare restriction gojja, displace gojja, forcible conscription ini face gori de asé, Rohingya zinun niki Arakan mazé asé, ine dase beci hóraf halotor mazé. Ini óilde Rohingyar current status. Rohingyar future, Rohingyar age ki, Rohingyar mumor future ki, tarar mumor halot ki, mumottún aite zobana yián hondilla óibo, future ki óibo? Hén hoile, yián óilde, as the situation of Myanmar, Burma's situation is in the turmoil during the armed conflict and across the country. Mane Borma agagula, mane armed conflict ódde time mazé Burma situation in a turmoil, mane sudur budur halotor mazé, turmoil óile, ibáye utarar mare, híbaye itarar mare, itara utarar mare, edaye odaye mare, endilla line ekkan uggúa uggúare mare, héndilla halot ódde etolla. Héndilla de asé, mane sudur budur kemdilla chaotic area, mane sudur budur halotor mazé de etolla buli, edaye odaye mare de héndilla halot de etolla buli. And arek hotá óilde, the repeated catastrophic calamities. Ar de asé héndilla kudurot de asé bala mosibot ókkol, zenón niki mosibot ókkol ódde añálla, motto tuane bone, ar motto busale bone, eba ton, ze zenón niki mane catastrophic, sorry, catastrophic zenón niki calamities ókkol asé, mane kudurot zenón ódde calamities ókkol asé, bendor ókkol asé, inni bar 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 ódde etolla, tuan ódde, busal ódde, wane ódde etolla buli, híyan olla buli ódde, ar de asé, Borma agagula de asé, armed conflict de etolla, ekka, ukka, ekka, ukka, mane sudur budur de etolla buli ore Borma halot. The Myanmar military government is headless. Bormar military government ziba asé, iba de headless. Iba de asé mane ki? Diyan sara. Guru masaido. Mane diyan sara of the Rohingya crisis. Rohingya crisis loi ore diyan sara. On the other hand, ar doubt the international community is being distraught on the Rohingya crisis, as the global crisis and wars, including human rights violation, are escalating day after day. Ar kada dinottú dine dinottú dine human right violation ókkol, larái ókkol, global crisis ókkol, innin ódde escalate gorédde hétolla buli, dinottú dine baredde hétolla buli, Rohingyar crisis ore duniyar community, international community zibá asé, íba de asé being distracted ói zargói, íba de asé, mane, diyan asté asté homi zargói. Homi zargói. Ar as or hoiyé de híanolla buli, híanolla buli ore, international community endilla diyan lori zargói de hétolla buli, Borma endilla diyan di no fare de hétolla buli. The future of Rohingya is unpredictable. Unpredictable. Rohingyar future ziyán asé, yían de mane ki shooting, mane fiyozra mo hobo. Mane o age bare hoi fare de endilla no. The longer the conflict ongoing in Myanmar. Mane Bormar maze Rohingyar conflict zeto deri foijjonto solat tákibo héto, the later the Rohingya crisis unsolved. Endilla Rohingyar crisis solve gora ki óiye, endilla unsolved gora ki, unsolved tái zaibo goi deri foijjonto. Facing more poignant challenges, endilla hóraf halot ókkolore face gori gori ore in the future, muntun maze, than they have been facing for decades. Tara decades foijjonto, mane, sezu bong foijjonto facing gori edde híyattun aró muntun ki ói zaibo goi, challenge ói zaibo goi. Ottún hoiyé de hín zodi Bormar conflict zodi lagatar maze solat táke de óile Rohingya crisis endilla ói zaibo, ar de tarar situation challenges ókkol endilla ehón face gorédde híyattun aró beci hóraf óibo. Yían de Rohingyar futures. Conclusion, conclusion, ekkan no guncho. The Rohingya are originally entitled to the Myanmar with a discrete legacy. Rohingya zennún naki asé, ín de asé originally entitled to the Myanmar, Myanmar. Bormar de asé mirasdar, Rohingya originally asé de óile Bormar mirasdar with a discrete legacy. Alok, alok ki loiyóre, alok miras loiyóre, legacy loiyóre. They have been chronologically facing, mane, Rohingya hodin de chronologically de asé facing gorédde, the institutionalized persecution, restriction, persecution in Myanmar for decades. For decades foijjonto de asé, decades foijjonto de asé, Bormar maze persecution, restriction, institutionalized discrimination in other face gorer. And still ongoing, aij foijjonto gorer, mane, in ki gorer, face gorer. The Rohingya scattered, Rohingya, mane, the Rohingya scattered, Rohingya ókkol zennún naki lumi uzu kue ógiye goi de ikká, e decót, decót maze zennún naki alok, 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 mane zennún naki ógiye goi, zennún luzu kue ógiye goi, Bangladecót hodún, Malaysia hodún, India hodún, scatter ógiye goi, scatter ógiye goi. Ikká hodún, ikká hodún naki bák ógiye goi. E Rohingya, Rohingya hín in different countries, alok alok decór maze, are mostly facing the challenges, mane, beci se de challenges ókkolore face gorer, restriction ókkolore face gorer, in distinct sectors, alok alok kiyór maze, sector or maze, healthcare or maze, education or maze asé, endilla alok alok kiyór maze, sector or maze, for their livelihoods, tarar kiyólla livelihood olla, and their peace and peaceful life, ar de peaceful life olla. While the remaining Rohingya in the Arakan state are meeting a range of deprivation. Zennún naki Barkan maze roiye de Rohingya asé ín de asé, roiye de zennún naki asé ín de asé, meeting gorédde ín de asé, cun gorédde óile a range of, beca beci de asé deprivation, endilla sawen ere de asé, siyem ókkol, mane tarar hafiya zennún naki tonkis ókkol bo, hafiya tonkis ókkol, ar misery, ar de asé sinta of restriction and possible conscription. Possible conscription ar de restriction ar sinta de, ar de asé, tara de sawen ere siyem ín de asé ki gore, mane face gore, Arakan maze asé de. And the future of Rohingya is in an indecisive inquiry. Rohingyar zindigi hoddé híyan ekkoda indecisive, ekkoda afaisala goijjé sual. As their crisis is still unsolved. Rohingyar crisis aij foijjonto solve no de hétolla buli ore, Rohingyar future ki óibo hoddé híyan ekkoda mane, faisala no gore, no gore de endilla, gori no fare de endilla ekkoda ki? Sual. Mane ki, itarar crisis solve óito buli ore endilla óito, en gore decide gori faitto de. Ehón to mane unsolved táki giyé goi, engole ki óibo hoddé endilla ekkoda, mane query táki giyé goi, megoing táki giyé goi, sual. Ki óibo hoddé híyan ekkoda sual, sual asé. Sual ói roi. Jiyan asé giya, ar page maze zona diya. Ar slide or maze. Future prospect. Mane future muntun ki prospect Allah la ki óit fare, mane, Rohingyar ziba asé ibar Muúntu Allah lai ki óit fare, muúntu ki óit fare, bo future ki óibo, futurity ki óit fare. Yián hoilé Rohingya crisis is unforeseeable. Mane Rohingya ziyán crisis asé, yián de asé, mane to be solved. Solve óibo de yián de asé, age bare ki gora no zar, dehá no zar. Rohingya repatriation is uncertain. Rohingya ziyán repatriation asé, yián de asé, metta hísabe. Ar de asé the life of Rohingya, ze Rohingyar zindigi, the life of the remaining Rohingya, baki roiyé de Rohingya ókkolor zindigi in Arakan State, Arakan State or maze will lead to the life of privation and misery. Tarár zindigi endilla hálot ói zaibo de, zendilla ki tará sola fira goitte endilla de asé, ekkán privation mane óilde tará há fiya loibar hoda tonkis, ar de asé misery sinta. Sintar maze, ar mane duk hostor maze asé, ki óibo, ói zaibo goi aró. Rohingya life, while the life of the Rohingya living in the world largest refugee camp in Bangladesh. Bangladeshor refugee camp or maze roiyé de Rohingya hínor life will be in the widespread deprivation. Mane, will be ói zaibo goi, mane, Bangladeshor refugee camp or maze asé, Rohingya zindigi endilla ói zaibo goi ya. Widespread deprivation, beci am bhabe ki ói zaibo goi, widespread ói zaibo goi. Deprivation ói zaibo, deprivation ói zaibo, marum ói zaibo, ba unemployment, job sára ói zaibo goi, ham sára ói zaibo goi, and lack of income sources, income resources, income or resource ókkol de asé homi zaibo, no táibo. Mane Rohingya zendilla ki camp or maze asé de asé, híndilla ói zaibo goi, muúntu. Yián ek hoda future prospect dahá de. I don't think that, añí yián mane, añí yián no thári diya the Rohingya crisis can be solved. Rohingya crisis solve óibo de yián dahá no zar unless, ettún foijjonto the Rohingya, agoce, unless and until Myanmar military fulfill the demands of Rohingya people. Rohingya manúic ókkole demand gore de hínin government e zettukkún mane ki no gore, fulfill no gore, hétukkún foijjonto Rohingya crisis ódde solve óibo de yián añí aca no gorí, mane Borma sorkarottu yián ki gora foribo, demand mani no foribo. Héndilla demand ki gore de Rohingya ókkole? Rohingya ókkole gore de citizenship rights olla, mane decittar hók olla, ar de asé fottí hoda, mane equal right, fottí uggwá dend uggwá, fottí uggwá zate zendilla gorí ore, mane suzuk subida ókkol fa, suzuk ókkol fa, moka ókkol fa, hínin faibolla. Ar safety lla sar, and security lla sar, ar de land confiscation, ziyán niki otán loi félaiye ehón, mane hári loi félaiye ziyán niki, yíanore wafes sar, ar justice, ziyán niki zulum goijjé de asé, hínin olla de zulum hínin olla ki sar, bisar sar. Ar endilla oinno oinno zinis ókkol asé, malfottor ókkol loi félaiye de, híninore wafes sar. Endilla dignity loi ore de asé, endilla sustainable loi ore de asé, peacefully de asé, Arkanor maze táibolla sar de demand hínin de asé, zettukkún molla Bormar sorkare fura gorí di no fare, hétukkún molla de asé Rohingya crisis solve óibo de yián dahá no zar yián. Añí mane biccác no gorír bo. Toi mor presentation yián to céc ói giyé goi, onorattu de asé, onora zibá time diyo, onora 1 gonta foijjonto time diyo, 40 minit foijjonto time diyo de yián olla de, ar attention di fúinno de yián olla, ami hás gorí onora beggúnore cúkuriya. Toi onora